Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawqghaq navluf-eu poeqdui dui-eu Miqyaer-euq lafsawq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 16 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar Aqda-anr shar-awr, aqmyanluf nawmaf naeq-aer bijawr-eu gharduq, aqyawf nawmaf-anr cawba-eu ghaq tiq ghaq bifnaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawshawr saflar-aq, Miqyaer nae Kalizaq armur-anr bifnaeq laf-euq muiqdui poeqdui dui-eu lafsawq mae laer aqdui aer-eu ma. Aerkhawf, nawr aqdir siqnya ma lor? Yawshawr saflar-aq, Miqyaer nae tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr bifnaeq laf-euq lafsawq pyeufmae. Yawrlav deuvma 2 deuvzaq 28-anr nae 29-eu lafkhoer aertaq-euq, aqkar keuvle-eu aryamq-anr yawqghaq navluf-eu khoertav ngaq-euq saflar saevdav naeq ma. Ngar zaqkhav geuf-eu zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur khoertav ngaq-euq saflar saevdav naeq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae ngaeq-euq dawq heu ghaqkhaer Beqtuvluv nae khawf paraer taq-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 16-anr nae 18 lafkhoer anr-eu mae. Garkawv khoer dzeur-ir nar-aq, deuvzaq 38 hawr-eu 39-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yawshawr saflar-euq lafsawq za taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, sarjax heu-aq, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer nae khar kurtaq-euq nawmaf-anr khawf, nawmaf-euq zaqdeuq-anr khawf, garmanr kaq-eu gar jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf dzaqtaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Yawshawr saflar-euq lafsawq yawqghaq navluf-eu gharduq nga laer nawr mawrlar mir-a laq? Miqyaer yawqghaq navluf-eu khoertav saevdav lef-euq mae. Nawr yawshawr saflar-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr nymq-mr nae hageuf nya-eu mae. Aerkhawf, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr nawq-eu Miqyaer laer jeqhuq hageuf shaw ma laer yawduq yabaw-eu mae. Nawr maqya hageuf-euq siqnar-aq, video heu arsaq saqgar hageuf-ir nya mae de. Nawq-eu nuima lafkhoer nae khoergar ngaeqcawq-awq. Khoergar hageuf ghaq nar-aq, heulof-aer ngaeq-awq. Iqnan nae nar-aq, ngar yawshawr saflar-anr hageuf-awr, ngaq-euq lafkhoer bijawr le ma laer ngaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawshawr saflar-aq, jaqlaer, baoq hawr-eu noeqshiq lar-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf-aq aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu arghaq pyeufmae. Sanqpaq Yeqsur mq-eu khoertav ghofdav ler nar-aq, aqyawf yawshawr saflar bifnaeq lef-euq mae. Aqdui-anr sheuqghae-awr ghaq bif-eu gharduq mae. Yawshawr saflar aqyawf-aq, Kalizaq-eu daefzir bipyeuf ler nya-eu ghaq mae. Aqyawf maqjawr nar-aq, guiqlanq dawq-eu garkawv-aq, baoq maqanr-eu dawq taefmae. Aerkhawf, aqyawf jawr nar-aq, daef-eu dawq pyeufmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawshawr saflar-aq, nawq-anr Yeqsur Kali panmaeq naeq-eu mae. Nawq-anr yaerbof panmaeq naeq-awr, nawr zanqler paq-aer ghae-eu lafkhoer yawdaef daefnya-eu mae. Aqyawf-aq Miqyaer-euq baoq pyeufmae. Aqyawf nawq-eu lafkhoer jawr nar-aq, nawr yawqjeq navluf-anr lavpar nya-eu baoq anr-awr, Kali-euq lafkhoer zanqler paq-aer ghae-eu daefzir lafkhoer yawdaef daefnya-eu mae. Yawshawr saflar-aq, nawq-anr cawba-eu ghaq, nawq-eu saqlaq hawr-eu nawq-eu cawq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqmyanluf aqyawf nawq-eu lafkhoer gar mrluf-eu gar noeqmuiq-awq. Aqmyanluf aqyawf naeq-aer cawqcawq taf-eu lafkhoer guiqlanq shar-awr jaceuq-eu uqtaf dzardziv dziv-awq. Khoernar-aq, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr nawq-eu garma sheuqghae laf-awr, aqyawf-euq baoq nawq-anr bosav-eu uqtaf, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer nawq-eu daefzir lafkhoer byan-awr, nawr mr-eu shar-eu pawnae dovle taef-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr poeqdui dui-eu Yawshawr Saflar-euq lafsawq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Aqyawf ngamaf-euq saqlaq hawr-eu ngamaf-anr garma sheuqghae-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, Miqyaer Mirkhanq-eu garkawv maeqnaeq-eu ghaq pyeufmae. Ngamaf-anr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu tsaq-awr dawr-eu garma-anr sheuqghae luf-eu mae. Ngamaf-aq, zaqsiq tsawrganr, baoq hawr-eu ghaqler-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-aq, aqmyanluf Yawshawr Saflar nae ghaq bif-awr maeqnaeq-eu uqtaf, sheuqghae-eu lafkhoer canluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui Sanqpaq Yeqsur nae sarjax dzaqtaq-euq Yawshawr Saflar zataq-euq ma laer aertaq-euq mae. Yawshawr Saflar-aq, Miqyaer nae aqdui yawqghaq navluf-anr bifnaeq laf-euq lafsawq pyeufmae. Aqyawf-aq, aqdui-anr sheuqghae-eu ghaq, aqdui-anr cawba-eu ghaq, aqdui-euq saqlaq hawr-eu aqdui-euq Miqyaer pyeufmae. Aqyawf-aq, jaqlaer lof-aer ghae-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf-aq, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrluf-eu arghaq pyeufmae. Teumirnae, iqnan aqdui aqyawf naeq-aer cawq tiq ghaq lof-aer, aqda tiq ghaq lof-aer, saqlaq tiq ghaq lof-aer ngaeqcawq nya-eu mae. Teumirnae, aqyawf jawr nar-aq, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae. Aerkhawf, Yawshawr Saflar maqjawr nar-aq, nawq-eu ngaq-eu daefzir-aq, tiqjeq-iq maqpyeufler nya-a. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq-eu daefzir-aq, Yawshawr Saflar nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer jawr-eu teu-aq, aryaer huiqdui dui-eu naqba tiq pyeufmae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui mr-awr shar-eu yawqjeq navluf khoer Yawshawr Saflar-anr nae ir-eu taefmae. Aqyawf-euq lafkhoer nae pyeufler nya-eu taefmae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.